Minu arust see soovitus, et oled eriline sellisena, nagu sa oled ja et see ei pea kellegi jaoks muutuma, on täielik kelbas. Pärast sa kujuta ette, kui ma ütleksin seda enda vanale versioonile, selle tüübile, kes alustas enda päeva pihumisega, lasi kooli üle ja pelas lihtsalt päev läbi. Kui see tüüp oleks kuulnud sellist soovitust, siis mis ta peas käiks? Oh, ma teen kõik õigesti. Ei, ma pean sulle meeldima täpselt sellisena, nagu ma praegu olen. Ehk siis ma paneksin selle soovitusega selle inimese hästi tundma. Aga kas ta tegelikult peaks ennast hästi tundma? Kuna reaalsuses tegelikult see tekitab probleeme talle ainult ju juurde. Seepärast ei mõtle, kui keegi oleks tulnud selle vana Jarli juurde ja võtnud tal natis kinni ja öelnud, et kas sa oled debiilik? Kas sa saad aru, mida sa praegu teed? Võrsus siis see, kui keegi oleks tulnud oma meeste tissidega tema juurde, mingi nohkar. Sa ei pea muutuma kellegi jaoks. Sa oled eriline täpselt sellisena, nagu sa praegu oled. Siis kumbal soovitusel oleks olnud suurem mõju. Ning ma ei tea, kas sul on niimoodi olnud, aga mul oli kunagi suht tihti see, et vaata, ma rääksin, ma olin peeglihomo. Ehk siis ma olin see vend, kes oli peegli ees kogu aeg ja vaatas oma suured ilusat soengut ja asju. Ma tol hetkel arvasin, et mul on suht ilus keha ka. Et ma võin siia panna pildi, milline keha mul oli kunagi. Sest et tegelikult jah, reaalsus oli hoopis teine. Aga ikkagi ma olin peegli ees, ma fleksisin oma muskleid värki, mida mul ei olnud tegelikult. Ja siis ma mäletan seda, et mingi aeg ma mingit asja jorisesin seal peegli ees ilmselt ja mu vanemad tulid sinna ja või kuulsid seda pealt ja siis nad ütlesid, et sul pole häda mitte midagi. Et mis asja, et sa oled jumala kleenuke, sa oled jumala peenike. Ja see on jällegi üks suur vale, seepärast, et jah, ma olen teie silmis kleenuke, sest et te tahaksite olla minu kehas, saad aru, minu vormis. Aga minu maailmas, selles noorte maailmas, ma olen tegelikult suht, noh, ikkagi average, aga ikkagi ma ei ole rahul sellega. Sest kui ma vaatan enda vanuseid tüüpe, full eightpacki tees, eks ju, ja siis mina olen oma skinny fat kehade tissid, mis võbisevad seal. Ehk siis see, kui su vanemad hakkavad kusagil kelbast rääkima, et ei, sul pole midagi viga, eks ju, see on ka jällegi siuke loll koht, kus tegelikult vanemad võiksid ju oma last panna pürgima paremuse suunas, aga ei, nad hoiavad teda illusioonis. Ning ma saan aru sellest, et see soovitus, et sa oled eriline, sa ei pea muutuma, ole sina ise. See võibolla töötab iseloomuga. Et sa ei pea ennast kui inimest muutma see, kuidas sa räägid või see, saad aru, eks ju. Aga kui me unustame selle soovituse korraks ära ja võtame selle nii-öelda päris ellu, siis see on täielik kelbas. Ning seal on kaks põhjust, miks sulle öeldakse sellist asja. Esimene põhjus, miks inimesed sulle ütlevad niimoodi, on sellepärast, et nad ei taha, et sa saaksid neist paremaks. Seepärast, et see tähendaks seda, et ka nemad peaksid muutuma hakkama või ennast muutma hakkama. Ja nagu sa tead, enamus inimesed on laisad fat fuckid, ehk siis kui sina oled kellegi sõber ja sa saad temast paremaks, see tähendab seda, et tema jääb halvemaks sinust ja mitte keegi ei taha olla kelleski teisest halvem. Ehk siis kõige lihtsam asi, mida siis tol hetkel teha, on lihtsalt öelda sulle, ole sina ise, sa ei pea muutuma. Ning teine põhjus, miks seda kelbast aetakse, on sellepärast, et nad tahavad, et sa oleksid nõrk. Ja ma ei mõtle siin kohal su sõpru ega su pere, vaid ma mõtlen siin kohal süsteemi. Ja oota nüüd, ma selgitan lähemalt, see kõik meigib sulle kohe sentsi, sest ma saan aru, et osa on mingid tüübid, kes absoluutselt ei usu, et maailmas toimub midagi halba praegu. Kui sa korraks vaatad, mis maailmas toimub, siis sa näed body positivityt, igast homode liikumist, süstlaid ja igast lolli asju. Kui sa vaatad igast poodide reklaame, näiteks H&M reklaame, sa näed suuri vaalasid, kes on pandud mingi trikoo sisse, kus see vaevu kuradi trikoo tagus hoiab neid kinni. Ning mu eesmärk ei ole mitte kedagi solvata, vaid mu eesmärk on tuua tõde päevavalgus ette. Seepärast, kui sa korra mõtled, mida see kõik meile ütleb, mida see kõik, mida sa kuulad ja näed, meiega teeb. See ütleb, et on okei olla ebatervislik pakskonn. Ja ma ei tea, kas ma enne mainisin, aga need naad, kes need tahavad, siis et me oleksime nõrgad, on suurkorporatsioonid. Need, kes müüvad meile asju. Need, kes teevad neid reklaame. Need, kes tahavad saada kasumit. Need on need, keda ei koti sinu heaolu. Nad tahavad lihtsalt saada su raha. Su raskelt teenitud raha. Ja kui sa ikka pointist väga hästi aru ei saa, siis no ei ole hullu, ma kohe räägin lähemalt. Kui sa korra mõtled, et kuidas inimesed saavad paksuks ebatervislikuks konnaks? Ma ei ole mingi ekspert, ma ei ole mingi fisioloog, ma materjali vaevu kolm, aga ma olen 100% kindel, et see vastus on asju tarbides. Ehk siis see jällegi ei pea olema geenius, et näha, mis toimub. Need suurkorporatsioonid teevad mingi liikumise, mis tuleb neile kasuks, mis lõppkokkuvõttes toob neile lihtsalt rohkem raha, plekki, jengi. Ehk las ma räägin sulle, kuidas see asi välja nägi ja kuidas see kõik alguse sai. Põhimõtteliselt mingid jorsid tulid kokku ja ütlesid, oh kuitid, teeme liikumise. Teeme kampaania, kus body positivity saab uueks normiks, kus me normaliseerime ebatervisliku tervise, ebatervislikuks olemise ja see loob siis inimeste pähe illusiooni, et ebatervislik on okei olla ja kui me teeme selle ühiskonnas nii-öelda aksepteerituks, siis keegi ei hakka tšaatsima ka nii paks inimesi ja see kõik illusioon nende paksudel konnadel laseb neil edasi tarbida ilma süütundeta, ilma et keegi vaataks nimelikult, sest et kõik on selle aksepteerinud, kõik on selle omaks võtnud, aga lõppkokkuvõttes on ikkagi mängus raha.
ja kõik on omavahel seoses. Ja kui sa korra vaatad seda üle stimuleeritud ebatervislikku inimest, siis ta tarbib kõiki asju korraga. Ta on mitme taholine tarbija. Ta on sibul. Eks siis selles mõttes, et ta tarbib Snappi, TikToki, tal on AI tüüruksõber, ta sööb Mac burgereid, test onalseid, kebaabi lõunaks ja õhtuks, joob Coca-Colat hommikul kohvi kõrvale, suitsetab, teeb veipi mingi cotton candy elfbaari, jäpin, eks ju, noh, ta on täiesti kuradi... Ta on poole toobine peast, sest ta on nii üle stimuleeritud, ta aju ei tööta korralikult. Ta on PlayStation 5, Nintendo, Xbox 280 tonni, kui tahtsin 360 välja, aga midagi näes. Ta on ilmselt varsti AI tasku tussu Megatron A3500. Ja see kõik tavaar, millest ma just rääkisin, see toob kaasa ka järgmise probleemid, ehk siis vaimse tervise probleemid. Ja kui sul tekib vaimse tervise probleem, mis siis juhtub, sa hakkad rohkem tarbima. Sest et sul on nüüd tühi auk sees ja sa tahad see tühi auku täita. Ja see kõik oma korda toob keskmisele üle stimuleeritud konnale kaasa ka rohud, ehk siis ta hakkab ka rohte tellima ja antidepressante sööma, mis omakorda toob kaasa moti puuduse ja veel suurema tarbimise, mis omakorda tähendab jällegi seda, et ta raiskab rohkem raha. Ehk siis lõppkokkuvõttes need suurkorporatsioonid ongi lihtsalt võitu saanud. See pärast, et mõtle, see suurkorporatsioon teeb uue kampaania, ma ei tea, mis iganes kuradi, osta 3 Maci 4 hinna eest. Ja see kuradi loll, üle stimuleeritik on, keda ma ei taha tegelikult maha teha, eks ju üldse, aga nagu ma pean ekstreemse näiteid tooma, et inimesed aru saaksid. See kon ei suuda oma peaga mõelda. Ta jookseb lihtsalt iga impuls järel, ta näeb mingi alle indlust, uus Megatron tasku tussu, läheb. Uus PlayStation 5 mäng, läheb. Tal ei ole mitte mingit distsipliini ega vaimset tugevust. Ja siis need samad konnad hakkavad sotsiaalmeedias mingit loll juttu rääkima. Mingit uut liikumist tegema. Ja ma loodan, et sa etsed videos mingit abi, mingit väärtust. Kui sul meeldis see video, siis hiti mingi asi. Kui sul meeldib mu kanal, siis tee midagi. Oi tubli, hoiu kõva. Ja näeme juba arsti. Ta vaimes.